Abakobwa b'ubu ntimutinya kuryamana n'abahungu? Sinzi ko ari ibihe, jewe mbona bigezweho. Ahubwo abakobwa turi abantu boroshe cane kumanipira. Umukorera akantu gatoyi gusa, ashobora no kumakeya nyinshi irenze gusumba urya mu ex wanje, ugaca usanga ndamuhaye kandi atari uko tunakorana kwiza n'indwi na zibiri dukundanye. Umuhungu akubwira ati: "Je ndaguha bino, oya, mfise amahera, utwo ndonse ndagu wewe n'igikumpa." None ikintu ashira imbere rero avuga ati: Gira "Sex." Ti effort. Nkorera umuti. Ariko hari igihe bavuga bati: "None umukobwa yarizo yiyumvira ati ndavuye imuhira, ngiye kuramutsa umuhungu imuhira iwiwe." Rero niwumva ko aba yavyemega. Oya, nawe nimaka aca bakora ibintu ushobora kumuraba, mugatera inkuru, mukaraba filme. Hari abahungu batazi gusaba, nk'ubwo kubwe hari umuhungu atazi kudraga, urumva, atazi gusaba, kubwe ati uje twavyumvikanye pure faster, urumva. Ni hande y'abakobwa nabo baba babishaka gusa. Abakobwa barakunda akantu abahungu batangure bace bananka, urumva nyene umwise turakora akantu ko kwisembe. Arakunda care. Care. Umuntu twisembe, urumva, twumve yuko nyene abishaka cane. Ego, abishaka. Ati ako wofa ntacyo, reka uno munsi ndakurengerezeko. Ari n'akabazo nigeze kumva umukobwa avuga ngo: "Je ngo nibaze rujya rukungu ko rudakomeye, ngo reba, ngo nagiye, ngo natashe, ngo nta no kunkorako, ngo ni ukuri kw'Imana, ngo naratushe vraiment." Kenshi Urumva nk'ubu nivyo aba yagiye biba vyabaye. yiteguye, ubu kandi aba abishaka cane gusumba.